les songes s'écoulent, incessants. Sous leur courant, le temps défile, file les âges marqués de la main de l'homme. Sur la place, elles trônent, deux êtres d'eau et de vent, créés de terre et de feu. Elles ne font qu'un au sommet de ce socle jadis blanc, coupé du monde des vivants. Ceux qui voudraient l'approcher doivent eux-mêmes fouler le béton jusqu'à elle. Observer de loin et oublier, entourés de dallages, de ponts inutiles, enjambant un faux semblant d'herbe et de poussière, vestiges artificiels d'une ère disparue, elles ne sont que l'ombre d'un souvenir au coin d'une place. Offerte en mémoire de ce qui a été griffé par la main de l'homme qui a donné forme au temps, la jeune fille de bronze et la libellule, incapable de voler, observent et... Jeune fille regardant une libellule. Pourtant, la jeune fille de bronze ne regarde pas sa compagne aînée. Ses yeux vides font au-delà, se portent vers l'artifice qu'elle garde à ses pieds, le faux canal. Jadis, l'eau était abondante, là où ne coulent plus que les pas des passages. Ils ne savent pas. Comme la libellule surgit des marécages, effleure la surface, à peine un souffle. L'essence de la jeune fille à la libellule est née de souvenirs griffés dans la pierre, nue à la nature. Réminiscence d'une autre jeune fille qui a été, mouvante dans le courant, nageant son balai à travers les âges, du palais des dieux jusqu'au château sur la route. Devenue mécène, elle donne la commande et ainsi, nageant dans les souvenirs, la statue perdure. Instant de jeunesse disposé à l'attente de l'envol, plongé dans le passé à la recherche de l'avenir qui passe à chaque seconde. Il fut un temps, jadis, il y a bien plus de lune que ne puisse en compter la statue, l'eau coulait, abondante à son bras. Sous vos pas, nulle pierre que celle dans laquelle la rivière se couchait, où les jeunes filles se baignaient, dans les marécages alentours, leurs ailes frémissant au moindre souffle, les libellules portées par le vent du changement effleuraient la surface des songes. Un jour pourtant, les pierres ont franchi l'obstacle, comme il l'appelait, Gruten, l'obstacle à toute tentative de culture. Alors, les mains ont vaincu l'eau, drainé la terre. Les libellules disparurent. En ce lieu, assaini à la volonté de l'homme, subsistait un bras encore, et l'eau coulait à travers la ville qui naquit. Un ornement fut même offert au fleuve, un canal fut construit. Les bateliers et les pêcheurs alors effleurèrent la surface de l'eau, portés par le vent du changement. Comme, jadis, y dansaient les demoiselles ailées. Mais eux aussi, en temps voulu, succombèrent au béton. À leur place, les rues s'étendirent, serpentant à travers les toits qui s'élevèrent vers le ciel. Ainsi, nul autre courant que celui des passants ne coula plus. Vint un temps, il y a de cela 240 lunes, la place fut construite à la mémoire de la rivière disparue, ravivée par l'artifice du faux canal. Alors l'homme a griffé la pierre à l'image de celle qui offre de sa main la jeune fille et sa libellule en gardienne. Deux créatures, spectres de mélancolie, contemplant à jamais l'invocation du passé incapable de voler. Libres pourtant, promesses éphémères et sauvages, elles sont immobiles au seuil d'un départ qui ne viendra qu'à leur fin. Figées jusqu'à ce que leur forme se dissolve de bronze à émeraude, long souvenir d'un lieu, d'un temps englouti. Créatures de terre et de feu, êtres d'air et d'eau. En ce lieu, elles portent, seules, les braises de la mémoire de ce qui a été, dansant en songe à travers les âges. Désormais, vous aussi emportez un éclat.